23rd August 1984 nishimi TTAADC chengjagai phaika chini samung angkha chini hani borok rokni hukumu mukumuno kuchugoti shawui hayungni beskango shini mungrenani chini katal achai songni bagai lama kaham senamai borokno reng kahamni shepruwi thangmungni bakhaktei kuchugo kasarui telangnani chini borok rokno shep kaham ruwi sak chukchak khlaiei do pharakhrnani thanglai shuthani tei sakhamni shep kaham renani tei obo hai kabangma samung rokno tangei kuchugo telang thangnani bagai TTAADC Swrangchati जों शुरुआव चीनी बरक रकनी बागै ताई तिनी नियो कथार सालो जों चीनी दफा हामक्रायनि बागै तै वाइसा समाय तांलाय फिरो हामबाय।